Tuni kan chim dingmi cu sualnak hlawt in thianhlimnak lei ah ti si Mirang biafang in pursuing holiness by putting sin to death ti kha kan tlangtar si i ka chimmi hi The Pursuit of Holiness tiah Jerry Bridges nih a ṭialmi hi tam nawn te study tuahnak zong ka hmanmi si ti kha van chim ta ka duh. Kolos ngan pathum pakhat pasarih tiang ka van kau la ka van rel ta lai pakhat pahra tiang. Nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawh nan si cang. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawi ṭhutdenh cung i a ṭhutnak vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung in i sehchih hna u. Hi vawleicung thil hi si loin khika thil tu kha ruat hna u. Zeicahtiah nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah aa thup. Nan nunnak taktak cu Khrih kha a si i amah cu a langh tikah nannih zong amah sinah cun nan lang ve lai i a sunparnak cu nan i hrawm lai. Nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak, nu le pa sualnak te hna, dawhcah loin umtu khuasak te hna, hornak te hna, thinlung ṭhat lo te hna le hakkauhnak te hna hi nan thah hrimhrim awk an si. Hakkauhnak hi siasal biak ning phunkhat a si. Cu bantuk thil hna ruangah cun Pathian nawl a ngai lomi cungah Pathian thinhunnak kha a phan lai. Cun nannih zong kha cu bantuk pumsa duhnak nih a rak in uk lio hna ah khan cu hna lak i khua a sami nan rak si. Sihmanhsehlaw atu cu thinhun te hna, ingchiat te hna, huatnak lungthin te hna cu nan hlonh hrimhrim hna lai. Mi va nihsawhnak bia siseh, holh thurhnawm siseh, nan kaa chungin nan chuahter hrimhrim lai lo. Nan mihlun cu a hman tawnmi a ziaza he khan nan i phoih cang i mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i thleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmangmi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawh nakhnga caah a si. Cathiang thluachuah a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A tlangpi bantukin pathum hi a tlang ka tar hnu ah a tlang pathum bantukin pakhatnak a chim ka duhmi cu pathum ka chim lai i pakhatnak a chim ka duhmi cu Jesuh Khrih ah mi zeidah kan si timi nih Jesuh Khrih ah mi zeidah ka si tiah nai fian ni thawk in khamh na si ni thawk in na thih tiang na nunnak kha kha na sining nih khan lai a rel awk si. Jesuh Khrih ah mi zeidah na si timi nih khan na nun chung vialte zeizong vialte na tuahnak na sinak zeizong vialte kha kha Jesuh Khrih ah mi zeidah na si timi nih khan lai a rel awk si. Mirang biafang cun our identity in Christ determines our earthly existence. Jesuh Khrih i na identity nih khan cu Jesuh Khrih na cohlan hnu in na nun chung vialte paohpaoh kha cu lai rel awk si. Thil dangdang nih na nunnak lai rel awk si lo ti kha pakhatnak chim ka duhmi si. Pahnih pakulnak zawn te ah khan atu pathum pakhatnak ka van rat hlan ah pahnih pakulnak zawn te ka van chim ta ka duh. Khrih he nan thi ṭi cang, cucaah van le vawlei uktu thlarau hna sin khan nan luat. Cucaah zeicahdah hi vawlei ta a simi nun bantukin nan nun? Pathum pakhatnak nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawh nan si cang. A cungah khan Khrih he nan thi ṭi cang a ti i pathum pakhatnak ah Khrih sinah nunnak ah thawhter nan si cang. Cathiang kan chim tikah, Cathiang kan rel tik zongah phun hnih peng in ruah a hau tiah principle pahnih tlaih haumi cu indicative timi le imperative timi si. Indicative timi cu mi zeidah nan si ti kha Pathian nih pakhatnak ah kan hmuhsak zungzal. Pathian nih zeidah an tuahpiak hna, Pathian nih na nunnak ah zeidah a ser ti kha pakhatnak a chim peng lai i cu a chim hnu ahcun imperative timi cu bantukin nan si caah hitihin nan nun awk a si ti kha a ra peng a si. Voi tampi cu kan leh sual tawn i hitihin kan tuah ahcun hitihin kan si lai tiah kan khirh sual tawn. Kha tikah a vaivuan peng. Le Cathiang cawnpiakmi cu hitihin nan si caah hitihin nan kal awk si ti kha si. Hitihin nan si caah nan kal awk si ti kha si. Kan zong timi cu Khrih he nan thi ṭi cang, cun thawhter nan si cang, mat cu nan sining cu si. Cucaah cun tutan ahcun hi nan tuah lai ti si loin hi pawl nan tuah lai lo ti kha a ra. Pakhatnak ah nan tuah lai lo timi chim hlah, kan tuah awk tiah a van kan chimhmi pakhat cu nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawh nan si cang. Cucaah, therefore, cucaah biafang ah biapi ngaimi cucaah le sihmanhsehlaw timi an biapi ngai i kan zong ah cucaah timi hman. Cu bantuk nan si caah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawi ṭhutdenh cung i a ṭhutnak vancung khua cung i a ummi thil tu kha nan lung na seh chih hna u. Jesuh Khrih ah thawhter ṭhan nan si cang caah nan ruah dingmi cu cunglei thil Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawi ṭhutdenh cung i ṭhutnak vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung thin dihlak in ruat u. Seeking things above. Jesuh Khrih thawhter ṭhannak thawhter nan si cang caah nan khuaruahnak hrim kha Khrih Pa Pathian kha kong lawng te kha nan nunnak nan khuaruahnak kha kong lawng te kha a si awk si. Phundang in chim ahcun makha kha nan hrampi si awk si ti kha a chim duhmi si. A hon peh rihmi cu hi vawlei cung thil si loin khika thil tu nan ruah lai tiah ti ṭhan. An fiang lo ti phan caah khan nan ruah dingmi cu hi vawlei cung thil an si lai lo. Cu vawlei cung thil timi cu hnu kan hun chim te lai. Hi vawlei cung thil an si lai lo. Khika thil tu khin si lai. Nan lung in i seh chih u timi fang te zong hi biapi tuk. Nan lung in seh chih u. Setting the mind on things above. Na thinlung na chiahnak kha biapi tuk ti kha chim duhmi si. Na thinlung kha khoika dah na chumh? Khrih ah thawhter na si cang caah khika zawn na ruah lawng si loin na khuaruahnak, na thinlung put hrimhrim, na mindset kha khoika dah na ṭhumh awk a si, khika na ṭhumh awk a si. Hi vawlei cungah na ṭhumh awk si lo ti kha chim duhmi si. Cu nih cun na nunnak tampi lai a rel lai. Na thinlung kha khoika dah na ṭhumh timi nih khan zeitindah na nun, zeitindah bia na chim, zeitindah khua na tuaktan timi kha a rel lai. Cucu zei ruangah dah nan ruah awk a si ti cu a tangah a hon peh i the motivation for this action. Zei ruangah dah cucu nan ruah awk a si? Zeicahtiah nan thi cang i a thi cang hna nih hi vawlei kong hi ruah phung si ti lo ti kha chim duhmi a si. Zeicahtiah nan thi cang i nan nunnak cu Khrih Pathian chungah aa thup cang. Nan nunnak taktak cu Khrih kha a si i amah cu a langh tikah nannih zong amah sinah cun nan lang ve lai i a sunparnak cu nan i hrawm lai. Kan hnu a khamhnak dot sarih timi ka chim ah khan a donghnak cemi a donghnak atu kan nun hi sanctification ti si tu ni ka chim zong ah cu si Khrih nifatin kan nunnak ah thianhlimnak le Jesuh Khrih muisam lo chin amang in kar kan hlannak si kan hei donghnak ding cu Khrih a sunparnak kan vai hrawm te dingmi glorification timi ka si cu hmun ca kal cuahmi kan si caah cu hmun a kal cuahmah mi hna nih cun nifatin te thianhlimnak lei i kar kan hlan dingmi kha duh i hika zawn zong ah cu thil nan ruah hauhnak cu Hmailei ah Khrih nih a sunparnak an hrawm te ding hna nan si caah a si ti kha a ruang a kan pekmi a si. Zeidang ruang ah a si lo. Zei ruang ah dah khika kong cu nan ruah lai? Zei ruang ah dah khika kong khi nan i seh chih lai? A ruang cu nan panhmi lam hi Khrih nih aan hrawmh te dingmi hna, sunparnak aan hrawmh te dingmi hna lam le a panhmi nan si caah a si ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Pahnihnak ah Nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak, nulepa sualnak, dawhcah loin umtu khuasak te hna, hornak te hna, thinlung ṭhatlo te hna le hakkauhnak te hna hi nan thah hrimhrim hna awk an si. Ka zawn parenthesis chungah kunsa kunpeh chungah hakkauhnak hi siasal biak ning phun khat a si tiah a ti i hi a kal ning ahcun parenthesis chungah chiah ding si lo Bible ca kan lehpiak tu nih an palh rua tiah ka ruah. A Greek zong ka zoh, a dangdang translation pawl zong ka zoh tikah hi kunsa kunpeh chungah chiah dingmi thil a si lo. Ruangah hakkauhnak cu hakkauhnak ti hon chimmi cu hakkauhnak timi cu siasal biak ning phun khat a si ti siasal biak ning phun khat ti zong khi si lo siasal biak a si ti ka chim duhmi si. Greed is idolatry ti ka chim duhmi si. Greed is idolatry. Mah cu kong cu Pathian ah ka chim ka duh. Cu ahcun sualnak cu sualnak nih a chuahpimi problem harsatnak cu zeidah a si? Cu sual harsatnak pinah zeidah hnuzul a si? Damning consequences. A hnuzul sawh hmasa lo. Zeidah thil ṭihnung a chuahpi? Cun zeitindah zumtu hna nih cu response kan tuah awk si, zeitindah kan cohlan awk, zeitindah kan hmuh awk si ti kha chim ka duh. Sualnak kong ti kha van chim ta ka duh. Sualnak timi paohpaoh cu Pathian nih ai tinhmi ningin pial a si ti kha scholar pawl zong nih a kan cawnpiakmi a si, crusade camping kainak zong a kan cawnpiakmi a si. Tinhmi nganh tiah kan ti a dik ning ti a si. Pathian nih zei ruang dah minung a kan ser? Pathian nih cucaah kaw na purpose dah si va kawl tiah a kan ti tawn a kan ti tawn tikah khin Kan purpose cu Pathian tu kan chiah piak cang cu kawl hau lo. Purpose nangmah tin purpose vai ser hlah. Pathian nih purpose a kan chiah piak. Minung a purpose cu a si to know him and to make him known. Pathian nih minung a kan ser hnawh chan cu amah hngalh le amah kha midang hngalhter kha si ko. Mah cucu Pathian nih a kan tinhpiak mi si. Cu leng i tinhmi dang na kawl si cun Pathian tinhmi na pial tinak si. Cu Pathian tinhmi pial cu a si sual kan timi cu si. Sual timi kong te ah tu chanthar ah kanmah zong ah kan um sual ti ka phan pah mi kan um pah zong rua ti zong ka ruah mi cu tu chanthar ah hin psychology lei patak tein a hon ṭhawn tikah psychology hi Khrihfabu a hon lut ve. Cu psychology hmanh cu biblical psychology si loin secular psychology rak luh tikah sual rak ti tawnmi kha a hnu cun zawtnak ti an thlen. Sual timi kha zawtnak ti an thlen. Mah cu poi tak mi si. Zawtnak cu sual si lo cu aw. Rai nih a kan fanh a si si ahcun mah kha sual si lo. Kan fate kha Down syndrome a chuak i a tam a tlin lomi, thluak tlin lomi kha sual a si lo mah kha. Sinain addiction tiah kan rak timi sualnak kha zu nih a suai tisa duhnak zu duhnak lawng te nih tisa duhnak nih a mongh caah hnu ahcun kha zu sal ah a tang timi kha tuchan ah zei kan ti ma kha sual si lo ee zawtnak si ee tiah kan ti. Mah kan palh lo ding biapi tuk. Sualnak le zawtnak kan thleidan thiam a biapi tuk. Tuchan thar a hlei American i liberal church ah mai an vai vuan dih cang. An vai vuan dih. Sualnak le zawtnak an thleidan kho ti lo. Sualnak zong kha zawtnak an ti i treatment pek te an timh cu. Sualnak ca i treatment cu Jesuh Khrih thisen lawnglawng si natein kha sualnak kha sual an hmu ti lo i zawtnak hmuh an hmuh tikah treatment an diagnose an tuahmi nih palh ahcun treatment zong an i palh cang cu te. Zeidah zawtnak si zawtnak si masa lo tiah an i palh a si ahcun zei bantuk si dah kan pek lai ti zong kha ai palh cang. Kha ca sual kha sual si ti kan theihthiam a biapi tuk. Cu sual hna i hika zawn ah sual cu sual i theipar tampi cu Paul nih a dang zong a langhter nain hika zawn ah cun hlei in hika zawn a langhtermi cu phundang te si cu ahcun nu le pa sualnak pakhatnak a chiah. Cun dawhcah lo i umtu te hna impurity tiah ti hi Mirang biafang cun cun hornak te hna Hika zawn nu le pa sualnak te hna tiah timi hi zeidah a si? Nu le pa sualnak te hna tiah a timi nih cun nu le va karlak Pathian nih sex timi nu le va sinak cu nu le va karlak ca lawnglawng ah chiahmi thil si. Cu leng i tuahmi paohpaoh cu nu le va nu le pa sualnak si. Nungak tlangval nih kan tuah zongah sual si. Mipa nih minupi cung kan tuah zongah sual si. Pa le pa cung kan tuah zongah sual si. Nu le nu cung kan tuah zongah sual si. Cu vialte cu a komh dihmi si. Cucu Pathian nih a fih taktakmi thil ah pakhat ai telmi si. Dawhcah lo in um tu impurity mi kha cu bantukin kha he ai pehtlaimi thianhlim lonak khuaruahnak tiang zong in thurhnawmhnak rawhmannak le khatmi kha cu nih a hon peh cu hornak tiah ti. Khalei lawng te. Zeiruang dah Bible ca nih nu le pa sualnak hi tam tuk a chim khun ti si ahcun hi hi sualnak a hon langh ning ah a pical cemmi thil cu a cheukhat le bang ahcun nu thil hna kan biak cu pa thil zong biaknak tiang um cu. Tutan zong ah sualnak ah American ram ah zeidah lang bik zei kong dah an chim bik khi khi tu ko si ko cu thil dang si lo cu right an ti le sualnak kha tu right atu kan thlen cu mi tampi Khrihfabu Khrihfa mi nih kan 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 hak ve cu sual a si mak kha le ziruang dah cathiang va rel law ziruang dah sexual sin timi kong kha tam cem chim mak kha sualnak vialte lakah Paul nih na ti sualnak dang cu pum leng a tuahmi si ti nulepa sualnak cu pum chung hrim zong a tuah chihmi si tiah ti. Cucaah hihi tam tam khun a chimnak si. Cucu kan ralrin hau. Hakkauhnak kong te van chim ta ka duh. Zeiruang dah hakkauhnak siasal biak phun khat a si? Zeiruang dah hakkauhnak siasal si? Hakkauhnak timi a cunglei pawl zong kha a van langhter chih timi si. Hakkauhnak timi cu kan co hnga dingmi a simi leng i kan va duh hleimi vialte kha si dih. Nu le pa sualnak ka chim si ahcun ka nupi cung lawng i ka tuah dingmi kha ka hakkauh ruangah mi nupi cung zong a tuah ka va duh. Ka pasal cung lawng i ka tuah ding simi kha mi pasal cung zong tuah ka duh. Cule ka nupi sin lawng i tuah dingmi sex kha ka nupi a si ka nupi a si hlan ah va tuah piak ka duh. Cucu hakkauhnak a rami si. Hakkauhnak timi hi chawva lawng si lo cu. Chawva lawng si lo. Hmunhma zong si rih. Pastor, associate pastor nang ka lak i senior pastor position si ka duh. Hakkauh si zong cu. Kan dirhmun ah Bawipa nih a kan chiah i kan can tawk. Cu leng i va panh. Khoika dah ai thawk? Satan, Lucifer nih ai thawk cu. Pathian nih a chiahnak hmunhma pin in kai za ve ko, ka ti khawh ve ko ti le si lai cu. A chiatu pa ṭhutnak ka cu va tim. Cuka cun ai thawk ai thawhnak si, ai thawknak si. Cun zeidah ra rih? Eve le Adam sin zeidah ra? Eve nih cu thingthei hon ei i mifim mi hon si lai cu zeitluk dah nuam hnga timi a dirhmun leng i van banh hlei duhnak dawk rat mi si rih cu. Cucaah hakkauhnak hi siasal a si ti a ti tikah hin Bawipa hlei in Bawipa nih an chiahpiakmi ri hlei in kar lamh kar hlei lamh na va timh paohpaoh kha hakkauhnak si. Cu sualnak vialte a hram si. John Piper nih a chimmi te ka duh ngai. Sualnak i a hram cu Pathian nakin thil dangdang na va duhnak ah khan a si dih a ti. Mirang holh thiam in si ca nan fiang deuh ti ca. The root of sin is preferring anything to God. Preferring anything to God. Sualnak i hram cu Pathian hlei in thil dangdang na vai nuamhnak kha thil dang na duhnak kha or siloah a nature that is satisfying more in anything than it is in God. Silo sile kan sinak minung na sinak ah nai nuamh cemnak ding nai lawmh cemnak ding hmun kha Pathian a si natein cu nakin thil dang nai nuamhnak paohpaoh kha tahchunhnak ah nai lawmh cem ding cu Khrih nih na phut na tawk loin aan tlanh i amah dinfelnak kha nangmah dinfelnak ah rel piak a si. Pathian nih sual biaceihnak aan pek dingmi nupa kha vel an pek i na phut tawk lo simi thiamcohnak an pek i fa sinak an pek i a hnu ah sunparnak an hrawmh te dingmi ah nai nuamh cem ding simi kha na chawva na vai nuam cu na cawnnak hna na vai nuam. Kan nau le zong zarhpini pumh i rak tlun cu kan i harh ngai. Na balte kan hawi le birthday tlun cu kan i olh ngai cu college kai mi pawl. Zarhpini tlun van pumh in caan kan nei lo kan ti ka ca tam tuk kan ti. Kan hawi le party tuah ding ahcun caan kan pe khawh. A fiangmi cu zarhpini Pathian bia rak ngaih i Pathian thangṭhatnak nakin khaka zawn an nuam deuh tinak si. OT ṭuan ahcun kan i hne tuk. Na Pathian zarhpini van thawh i van i kholh i biakinn te van ṭap cun kan i hne kho ti lo. A fiangmi cu na rianṭuannak khan Pathian nak nai nuam deuh tinak si. Mah khan nih khan khoika lei dah kan tolhpi caah lang tuk cang mi si. Hakkauhnak kha sualnak hram ai thawknak si. Lucifer in kan pu bik Eve le Adam in nihin ni tiang nunnak ah. Cu sualnak hram cu cu sualnak kong cu kan zoh awk timi kha van chim dih ka duh. Cu sualnak cu chim bantukin sualnak kan tuah tikah hin zeitindah kan zoh awk si timi kha pahnihnak chim ka duh. Sualnak kan tuah tikah zeitindah kan zoh awk si. Sualnak timi cu Pathian nih a kan pekmi nawlbia le Pathian a sining kan buar tik paoh ah khan sualnak kan timi si. Sualnak kan timi minung cung i kan va tuah menmen mi khi si lo. Sualnak kan tuah kan ti paohpaoh tikah khan minung cungah si lo Pathian cungah kan tuahmi si ti kha kan theih a hau. Mah cu te ca biapi tuk. Voi tampi cu sualnak kan tuah kan timi khi Pathian cungah kan minung hawi cungah dawh a si deuh tawn cu. Mi cungah mi kan ngaihchiatter hna tikah kan ngaihchiatter ti tikah biatak kan chim ruang ah si loin an sual sual kan puh hna tikah maw si lo sile an si lo ning pin thil kan tuah tikah maw si lo sile chawl van kan thlen hna tikah maw si lo sile pakhat khat ruangah an ngaih kan chiatter hna tikah Pathian cung nak dawh anmah cungah khin anmah nih zeitindah kan hmuh ti kan ruah deuh cu aw ah mi cungah ka tuah sual e tahchunhnak ah chan duh nu sinah ka ti ka timi kha tiah lungṭhalo in kan um i a kal ning te ahcun amah nak khan Pathian sinah dawkaw kan lungṭhat lo deuh mi si cu. Bawipa, nangmah muisam keng na sermi nu cungah kha bantuk a si lomi bia ka chimmi cu ka palh tuk tiah kan ti dingmi kha chan duh nu nih hmailei zeitindah ka hmuh hnga ti bantukin minung le minung kar lawng kan ruah caah khan anu kan i nek i mi pakhat ngaihchiater zong kha poi lo kan ti tikah pahnihnak zong kan ngaihchiater poi ti lo. Pathumnak zong poi kan ti ti lo. Cucaah kan sualnak hi minung cung men lawng a ti kha kan fian a hau. Pathian cung bak kan sual ti kha. Sin is an attack to the character of God. Pathian Pathian sining, Pathian nature ah khin attack kan hei tuah si ti khi kan fian a hau. Cucaah sualnak kan tuahmi kan lungput kha biapi tuk. Sualnak kan tuah tik paoh ah mi ngaih kan va chiater men lawng si loin kanmah pum kan hrawh men lawng si loin Pathian nih a fih tukmi kan tuah ti kan i theih a hau. Pathian nih a fih tukmi kan tuah ti kan i theih a hau. Cu kan thian lo chung paohpaoh cu kanmah minung minung kar lawng si kan i nek te ko lai cu fiang tuk. Cucaah Pathian nih a fih tukmi thil kan tuah a si ti kha kan i fian a hau. W.S. Plummer tim pa nih Zeiruang dah midang nih an ṭialmi khi an min kan char lengmang hna ti si ahcun i porhlawtnak si loin ka zawn ram ahcun plagiarism timi um i hi kan chimmi kanmah idea si lo, midang sin kan lakmi si, Pathian nih kanmah nak a hman deuh hna minung sin kan lakmi si ti kan langhternak a si caah khan kha min kan chimmi ka phundang nu le pa nih kan ruahpiak hlah u law. A chimmi ka uar ngaimi cu Pharaoh zong kha siseh ti, Balaam zong kha siseh ti, Saul zong kha siseh, Judas Iscariot zong kha an sual lio ah a poimi cu ti sual ngaihchihnak tuah khan, aw ka palh, ka sual ti tiang lawng in minung hawi sinah an chim ee ti. Na cungah ka sual, ka palh ti tiang minung hawi sinah an chim ee ti. Sina bal tin, sina bal tin, fapa tlau pa cu ti. Fapa tlau pa cu a hong kir tikah a pa hmai a kun tikah khan ka pa nihin ni hrimhrim ah nangmah cung le vancung ralchanh in ka sual cang tiah a ti. Van timi ka Pathian ka chim duhmi si. Ka sualnak hi nanmah cung in men ah si lo. Van ralchanh in ka sual. David nih dah ti kei ka sualnak Bawipa ka sualnak hi nangmah cung bak ah si tiah ti. Bathsheba cung zong ah si lo. Nangmah cungah ka sual tiah ti. Cucaah sual kan hmuh ning kha kan fian lo chung paoh cu sualnak nih kan uk lengmang ko lai. A thianghlimmi Pathian cungah kan sual a si ti kan fian deuh paoh si si ahcun sual kan ṭih deuh lengmang lai. Kan ralring kan ralring chinchin lai. Cun sual hi atu lio COVID nakin a kal ning a rang deuh. Mi a kan chawnh ning a rang deuh. Ca cun keimah ka hei tim cu sin is highly contagious spiritual virus tiah ka ti. Sualnak hi chawnh a ol taktakmi thlarau virus a si tiah ka ti. Cucaah cu kaw a hnu deuh kan chim te lai. Khrihfabu nih zumtu nih sual pakhat a poi lo ti si ahcun nangmah pin in na chungkhar ah rak lut colh lai. Pastor pakhat nih sual a poi lo kan ti le cangka in kan Khrihfabu a lut colh lai. A chawnh ol tuk. A chawnh ol tuk. Ngakhong ma takong cho ta lung pok tiah kawl an timi kha hmaan tuk cu. Nga pakhat a thumi nih a zapi ten thutter timi khi Khrihfabu nih zumtu nih sual pakhat na nunnak ah hmunhma na pek i kha sual kha na kaltak colh lo i Pathian sin ngaihthiam na hal in kha sual kha deal na tuah colh lo si si ahcun kha nih na nunnak siseh Khrihfabu nunnak a hrawh te lai. Hrawh te lai. Thaizing na kip ah a rawk lai lo. Kum khat nih men a rawk men lai lo. Na belte in sual kha sual ti kan hmuh lo ah si si ahcun a chunglei in cancer bantukin duhsah tin a teih teih lai i mi zeimaw cu kan thih hnu zongah a si te men lai. Mi zeimaw cu kan nun chung lio zongah kha sual nih sual zeitluk in dah mi chawnh ol timi kha pumpak nunnak ah siseh Khrihfabu nunnak ah siseh a ra te lai. Cucaah cun cu sual cu bantuk i chawnh olmi cu zumtu hna nih a hram kan timi idolatry hakkauhnak timi kha a hram in hakkauhnak Bawipa leng in thil dang kai nuamhnak um sual maw? Bawipa leng in ka duhmi um sual maw? Ka khuaruahnak Bawipa sinah ka chim maw ti kha biatak tein kan i ruah. Ka khuaruah a ka harmi cu mah hi si. Zum lotu hna nih nulepa sualnak an tuahmi ka khuaruah ka har bak lo. Zum lotu hna nih thil an va fir i lih an va chimmi ka khuaruah a har bak lo. Zum lotu hna nih lai nawn ka khuaruah a har bak lo. Zeiruangah an tuah ding te bak tuk an tuahmi si cu. A tuah hmanh an tuah lo tuk lehlam ka ti. Ka khuaruahharmi cu mah hi si. Khrihfa ai timi nih zumtu ai timi nih Pathian a um lo bantuk i kan nunmi si. Pathian um lomi nun kan nun a tam tuk cu. Cu ahcun Pathian thluachuahnak kan vai ruahchan rih cu. Ka zawn te ah Thiang Thlarau nih remind a ka pek la ti ka ruah ka no ahcun ka chia lo na tin ka chim te lai ti ka ruahmi van chim ta ka duh. Chungkhar kong ah si. Mi tampi chungkhar kan dirh ning a rak hmaan lo cu. Kha tikah chungkhar kan dirh hnu zongah ai kul man lengmang. Mah kha Pathian sin ngaihthiam nan hal a hau, kan hal a hau. Kha zawn a hram na kal lo si si ahcun a rami kha ai kul man lengmang ko lai. Cucaah kha sualnak kha ignore chih awk ṭha bak lo. Bill ignore chih awk ṭhat lo bantuk khi si. Bill ra hramhram nih an rak na inn ah na phaisa nak lai lo na tiin mail tein rak in kuat lai. Cikhat cu na ignore khawh men lai, ka pe lo tiah na chiah khawh men. Next a ra ṭhan lai. A hnu ahcun na inn zong kha foreclosure an tuahpiak men lai, an ting men lai cu. Cu bantuk ti si. Cucaah nungak tlangval zong chungkhar dirh kan timh tikah kan dirh ning hram kan basic kan foundation a hmaan hau. A dirh ciami hna zong nih kan nun chungah zeiruang dah kan tluan lo, zeiruang dah kan nunnak sualnak dah kan uk lengmang ti kha nan nunnak nan ton si si ahcun chungkhar nan dirh ning rak hmaan maw ti kha nan check bak a hau. Zeiruangah a hram a rak hmaan lo si cun a par lei hmaan har tuk cu. Pathian duh lo ning in chungkhar kan dirh ahcun zeitikdah chungkhar Pathian nih a kan tinhmi thluachuah cu kan co khawh lai. Cucaah kei chim duhmi a si Khrihfa mi hna nih atheist pawl nunning in kan nun kha khuaruahhar bikmi a si. Vawlei mi hna he kan nun ai lawh tukmi zong khuaruahhar tukmi si. Lawng si loin Khrihfabu ah bia ka ceih kuak kan khan tikah khuaruahhar tukmi cu chan kan dawi pah hau timi bia kan chim le bang si ka khuaruahhar tuk. Khoika dah Bible ca nih chan dawi chan dawi a kan fial? Bible ca nih chan dawi a kan fial do zeitik hmanh ah. Khrih muisam lawh chin lengmang tu kha kan fialmi si. Bible ca kha kan tinh lai lo bu ah Cathiang nih a kan cawnpiakmi zulh dawi tu khi a kan fialmi si na tin ko chan dawi kan i tim tik cu. Pathumnak donghnak bik ah pasarihnak le pahranak ka chim ta. Cun annih zong kha cu bantuk pumsa duhnak nih a rak in uk lio hna sorry cun cun nannih zong kha cu bantuk pumsa duhnak nih a rak in uk lio hna ah khan cu hna lak i khua sami nan rak si. Pahranak a ti rihmi cu mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i thleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a tharchuah lengmangmi cu a si. Cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawh nakhnga caah a si. Kan dir, kan sining hlun kha reminder a kan petu siseh law kan sining thar hi motivation a kan petu siseh ti kha chim ka duhmi si. Kan dirhmun hlun kha philh awk ṭha lo. Mi zeidah kan si ti kan i theih peng a hau. Cu mi zeidah kan rak si timi nih cun nihin ni ah mi zeidah kan si timi kha fiang khun a kan theihter i cu nih cun zeitindah kar kan hlan awk si ti kha thianhlimnak kan dawinak ah kar kan hlanpi awk si. Cu thianhlimnak cu zeitindah cu mithar kan sinak thianhlimnak cu zeitindah kan dawi lai. The pursuit of holiness timi ah khan pakhatnak ah sualnak hi serious tein kan lak a hau. Take sin seriously. Sualnak biatak tein serious tein kan lak a hau. Thil hmete lih ve khat chim a si zongah ai cu a poi la lo cu tiah kan timi a si zongah sualnak hme na ngan tiang Bawipa cungah kan tuahmi si ti kan i fian si ahcun sualnak hme ngan kha kan thleidang lai lo kanmah nunnak ahcun a zapi tein serious in kan lak a hau. Voi tampi cu kan thinlung khin hihi cu hihi cu a poi lem lo voikhat chim hi cu poi lo hi ti voikhat tuah hi cu poi lo ti voikhat vei cu poi lo tiah kan ti tawn cu aw kanmah tein ko categorize kan tuah tawn cu makha si awk si lo. Kan nunnak hrimhrim kha zei bantuk sual a hme ngan tiah kan timi nih a uk lo dingmi kha serious tein kan ruah. Serious tein kan ruah hau. Pathian nih hin Pathian nih hin a tam a tling khitkhetmi zumtu hi ai ruahchan bal lo. Asina bal tein Pathian nih ai ruahchanmi cu sual ai biatak i sual kha sual a si tiah biatak te ruat i thianhlimnak lei ai sehchihmi cu ai ruahchan bak. Kha van i dannak te sim lai mu. Pathian nih hin na tam a tling cikcek lai tiah zeitik hmanh an ruahchan bal lo. Ai ruahchanmi cu nifatin tein sual ral a do lai i a si khawh tawk tein ka fapa Jesuh Khrih muisam lo chin lengmang ai tim lai ti cu ai ruahchan bakmi si. Mah cu kan thleidan thiam a hau. Mi tampi nih cu cu sualnak kan tuah tik zong khin thiam kan i coh tawn cu. Kan i coh tawn mi zeidah si? Ah, kan tling cio lo cu ah kan ti tawn cu. Minung me kan si cu kan tling lo mi cu tiah kan ti tawn cu. Khati na ti le cangka khan sual tu a ding nok nai re ti kha lang tuk cu. A lang tuk. Cun zei kan ti rih? Self pity tiah Mirang an ti. Ka mawh lo hme cu tiah kan ti rih hoi cu. Ho hme mah cancan le mah tia tia tukforhnak ton ahcun sual lo um ko lai tiah kan ti rih cu. No, si lo. Kan serious a hau sualnak kongah. Pathian nih a huat tukmi a si ti le sual kan tuah tik poah Pathian cung hrimhrim ah a thinlung kan fahter ti kan fian si ahcun thil hme ti tiang kan kan serious lai. Cu ti tikah kan perfect lai maw? Perfect hlah eh. Kan perfect lai lo. Pathian nih perfect mi zeitik hmanh ruahchan bal lo. A perfect mi pakhat lawng lawng um. Jesuh Khrih lawng lawng a si. Cu pa hnu cu nan dawi lai tiah kan ti ve. Zeidah si? Tlik zuamnak ah pakhatnak na ngah khawh lo dingmi si lo si le meng zakhat tlik zong dingmi meng zakhat tlik dingmi kha suimilam pahra chungah na tlik lai timi kha perfection va si seh law Pathian nih meng zakhat kha suimilam pahra chungah na tli kho lai tiah zeitik hmanh ai ruahchan bal lo. Asina belte din lo tein kha meng zakhat kha na tlik ve a hau ti cu ai ruahchan bakmi si. Ma cu te si. Voi tampi cu tlik hrim dawh kan i tim duh lo cu. Zeitin hme nazi pahra cun ka tlik khawh lai kan ti i tlik hrim kan i tim lo. Pathian nih nazi pahra chungah meng zakhat na tlik khawh lo ding kha theih tuk ko si te. Na Pathian tli ti khan duhmi si. Sualnak kha hua, sual kha nifatin tein that. Nihin voi kha sual na chim ahcun i ngaichih, thaizing ah chim tim ti hlah. Mah khakha zumtu hna kan nunnak Pathian nih a kan duhpiak mi si. Cu sualnak cu serious in kan ruah tikah cun kan tuah awk si. Sual kan thah lai ti ka timi kha mei si. Jesuh Khrih nih Matthai panga 29 30 i chimmi te kha. Jesuh Khrih nih Matthai 25 29 30 ah chimmi cu. Cucaah nawrlei mit nih an sualter ahcun khoih le hlonh. Nawrlei kut nih an sualter ahcun cik le hlonh tiah timi zawn te kha van lak ka duh mi si. Mah kha Paul zong nih a lak mi si tiah ka ruat. A chim duhmi si si na mit kha va hlonh tak ti ka chim duhmi si lo cu. Sualnak in an hruaitu thil paoh kha na hlonh lai ti ka chim duhmi si. Na phone nih na phone ruangah zan ih na tlai peng i zing thawh na tlai i na chungkhar a buai peng si ahcun na phone kha chikkhat cu na hlonh ta hau men lai, na hman lo hau men lai. Na hawi na hawipa hin ni ton paoh i zudinnak le kuak zuknak le tluknak hman si cun kha na hawipa kha chikkhat cu na hlawt ta hau men lai. Na rianṭuannak na fak na phak fate mi kong va ceihnak hmun le mi he vai siknak hmun i a chuahter pengtu thil si ahcun kha rian kha na chuahtak hau men lai cu. Ma cu dawk a chim duhmi si cu. Na mit tak va khoih tiah chim duhmi si lo. Sualnak lei an hruaitu thil paoh kha na thah lai ti ka chim duhmi si. A hram in na chah lai ti ka chim duhmi si. Cu zeidah a si ti kha nangmah te nai tuak ve hau. Zei bantuk zawn caan ah dah sual tukforhnak a tam bik ti kha na ruah caan na ruah ve hau. Ho ho nu ho pa khom ah dah tukforhnak ka tuk bik? Khoika ka phak ah dah tukforhnak ka tuk bik ti kha na ruah ve hau. Pahnihnak ah cu sual biatak te kan ruah khawhnak ding le kan tei khawhnak ding ahcun Pathian biatak kan nunnak ah tampi kan rel a hau. Pathian biatak kan chiah a hau. David nih zeidah ti? How can a young man stay in pure? By observing the law of the Lord. Zeitindah tlangval nih thianghlim tein nun khawh lai? Pathian bia a theihnak in, Pathian bia a chungah a khumhnak in, Pathian bia zulhnak in. Na nunnak ah tukforhnak i kan tluk lengmang a si si ahcun a fiang komi cu na chungah Pathian bia tlawm tuk tinak a si. Pathian bia hi na zongah kan sinak nih a van kan share piakmi te kha Pathian bia hi Thiang Thlarau nih a hriamnam ah hmanmi si cu hriamnam hmanmi si. Tuk a herh caan ah sobul van lak i van tuk ding ah hmanmi si. Na belte tu sobul dawh kan neih lo cu. Pathian bia kan nei lo cu aw. Kha tikah sual dohnak immune system dawh kan neih lo cu. Pathian bia hi sual dohnak ah kan immune system ṭha bik si. Cu immune system ṭha bikmi Pathian bia na chungah na khumh lo chung paoh cu zei dah ka tuah awk si, zei dah ka chim awk si ti na thei na thei na thei kho lai lo. Na vaivuan peng ko lai. Ka vaivuan peng ko lai. Khrihfa mi nih sual le palh kan thleidan khawh tawn lo cu aw. Palh le sual pakhat te dannak chim hna lai. Thawngpang pakhat na rel. Na rel i nai zumh bak. Nai zumh mi na hawinu sinah na chim. A hnu ah kha na rak relmi kha a si lomi pi si ti kha na theih ṭhan. Kha tik na hawinu kha aiza ka palh sual kha kan chimhmi kha thawngpang hmaan lo si ka palh tin ti ma ka palh si sual salo ma kha na sual lo. Na bal tein timh ciammam te na hawinu kha na theih bak ko mi kha na thlen na si si ahcun mah kha cu palh si ti lo sual si ma kha ai ka palh va ti hlah ka sual rak ngaithiam te na va ti hau. Phaisa nai sen sual ti maw na ruang khat ruangah na thei lo nai lawipi phaisa van check a ze tling lo an ti ah kai sen sual sorry bak si tiah na va ti si ahcun mah kha sual a si lo mah kha palh a si. Asina bal tin timh ciammam te nai sen si ahcun mah kha sual a si. Na sual le palh zong kan thleidan thiam a hau. Cucaah donghnak tein chim ka duh. Oh, sorry, donghnak ka chim hlan ah donghnak si pah ko na tin. Cu sual kong ah application pali te a kan pekmi ka duh ngaimi cu mai si. Sual a si maw si lo, hi ka tuah awk si maw si lo tiah hi pali hi hi pali hi va ruat te tiah a kan cah tami keimah zong nih ka duh ngaimi nanmah zong nan si awk ti ka ruahmi cu Korin cakuat pakhat paruk le pariat le pahra chung kan lakmi si. Paul nih timi cu zeizong vialte hi tuah on dih ka si ko e ti. Zeizong vialte hi tuah on dih ka si ko. Asina bal tein zeizong vialte ka ca an ṭha dih lo tiah a ti. Ca na tuah dingmi kha on na si ko na ti na ca ṭha maw ṭha lo ti kha na ruah a hau. Pakhatnak ah na taksa ca ṭha maw, na thlarau ca ṭha maw, na lungput ca ṭha maw ti kha na ruah a hau. Korin pakhat paruk pahlei hnih ah ka ti ṭhanmi cu zeizong vialte ho an ka si ko. Asina bal tein zeihmanh kai ukter lo tiah ti fawn. Na tuahmi kha an uktu si si ahcun a sal na si colh tinak si. Phundang chim ahcun Pathian nih phaisa kawl a kan onh tuk. A kan onh tuk, sipuai tu a kan onh tuk. Na bal tein phaisa nih an uk si si ahcun a sal na si cang tinak si. Sipuai va tuah, OT va tuan a ṭha. Hmaan sina bal tein OT nih an uk. Na phaisa duhnak nih a mit an cawtter si si ahcun an uk cang tinak si. Ram le miphun ṭanh zong a ṭha. Na bal tein ram le miphun ṭanhnak nih na nunnak na mit a cawtter si si ahcun sual a si. Pathumnak. Zeipaoh ka ei khawh ko ti. Asina bal tiin ka eimi nih ka unau pakhatkhat kha a tlukter si si ahcun ka ei lai lo tiah a ti. Paul nih sa ei a sual tiah ti lo. Asina bal tiin cu sa ka eimi nih chiaṭha thleidannak a dermi nupa kha a tlukter si si ahcun ka sa eimi kha sual lo na tiin ka tlukter ruang a sual lai caah khan sa ei lo kai zuam lai tiah a ti. Ka lungthiang tiah na ti i na duh paoh in bia na chim ka chim lai na tiin kha na lungthiannak kha na hawi nu hawipa a tluktertu thil si ahcun na lung va thiang tuk duh hlah. Chim duhmi cu na bia kha takhan duh paoh va chim duh hlah. Vai fim kan deuh ko. Na duh paoh na chimmi kha a sual lo na tiin khan mi tlukter si cun kha zong kha vai sum kan ko. A donghnak palinak a timi cu na din, na ei, zeizong vialte na tuahmi kha Bawipa sunparnak a petu si mu ti kha va zoh peng tiah a ti. Va zoh peng. Rian na ṭuannak, chawva na kawlnak, na din na einak. Hi ka tuahmi hin zeidah zeidah a phichuak a si ti kha na ruah peng a hau. Na ruah hawm lo cun mah cu nangmah piatna a si. Na ruah hrim a hau. Kha na ei na dinmi tiangin na tuahmi vialte nih Bawipa sunparnak a pe ma pe lo ti kha kha application pali ti kha sualnak kongah nan ruah awk si tiah a ti. Cute cu ka duh ngai caah ka hon chim duhmi si. Nang le kei cu hi vawlei cungah Pathian nih khualtlung ah a kan chiahmi kan si. Chikkhat te kan ratnak a si. Chikkhat te kan ratnak a si. Pa sinah kan tlung te lai. Pa sin kan tlung te lai. Pa nih a kan don te lai. Cucaah chikkhat te kan tlonnak hmun i pa kan ton te tik i hmai khah lo tuk dingmi thil tam tuk tuah duh hlah usih. A hmai kan khap lai lo. Kan ngakchiat lio i ka rak ṭih cemmi cu ka nu nih tiva kal hlah u tiah a kan ti i kan va kal i ti kan lio kan vai nuamh khawh ning ten tun lai kan zenh tuk ning ka nu hmai muh lai kan zenh tuk bantuk te khi si te ko lai. Na thlarau cu Pathian nih an khamh men lai natein Khrih hmai na khap tak hnga maw? Na din lio pi hna thi law, mi na hlen lio pi hna thi sual law, na caan dih seh law, Pumh na huam lo saling zarh pani i bazar na kai saling lio hna khin motor accident in na nunnak dih sual seh law Khrih hmai na khap hnga maw? Zei ruang dah caan tawite kan umnak ah zungzal ummi bantuk nun kan nun? Cun sualnak kan tuahmi vialte nih Pathian thinlung a fahter a si ti kha theih. Thei peng u sih. Lih kaa khat na chimmi kha Pathian thinlung fahtertu a si. Mi voikhat na thlenmi kha Pathian thinlung fahtertu a si. Zeitik hmanh ah philh hlah usih. Cun Khrihfabu nih pumpak nih sualnak hi compromise na thlahdorh si si ahcun sualnak cu mi hmai a khap lo. Kutka hi ngaw na on piak si si ahcun kutka bauh ai zuam ti lai. Zeidah alo na innchung na innchung ah ti lut ti fang mah ngo mah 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 ngo tin vai awn ca ti fang mak khan na phi zokzok lo si si ahcun duhsah tin ei lai i hnu cun na inn kin lak te lai. Cu kei ka phan mi cu mah si te si si. Kan Khrihfabu ca zong cu ka phang. Pumpak ca zong ka phang. Kan Khrihfabu nih sual hi sual si ti kan theih lo. Pathian bia hi zeidah si, Pathian bia hi zeidah si lo ti kan theih lo i tha pah te ko lai tiah kan ti i kan on si si ahcun duhsah tein ei te ko lai. Cu fiang bak mi si. Na nunnak zong ah si, pumpak na nunnak zong ah si, Khrihfabu kan nunnak zong ah si. Rak zoh te u, a ra te lai. Atu te deal na tuah lo cun a ra te lai. Satan nih hin zumtu hna hlan timh tikah hin a fiang tukmi mi hlan tim lem lo cu. Zeidah si? Biatak tlawmpal a cawh. Asiloah biatak kha hngal lo ding tein a merh cu. Ma cu zumtu tampi nih kan thei kho bak lo. Zeiruangah Pathian bia kan thei lo tuk cu. Satan nih zumtu hlan tikah hin half truth asilo sila twisted truth a hman. A ngah ko la timi kan hlan ti lai. Voikhat tuah cu pei lo timi kan hlan ti lai. Hihi cu pei lo ti kan timi kan hlan ti lai. Cucaah mi zeidah kan si ti kan i fian a hau. Mi zeidah kan rak si, tu mi zeidah kan si. Na ngakchia te hmanthlak na zoh. Aw ngakchia te na rak si bal ti na theih. Asinain ngakchia nun nun ngah ti lo cu aw. Kum thum na rak si bal. Natin tu kum 50 na si, kum kum 50 simi kum thum nun nun ngah lo cu. Na rak si bal na rak si bal mi lawng kha si. Kum 50 nun nun hau. Cu hlan ah cun sualnak nih a rak ukmi kan si. Sualnak ah a rak nungmi kan si. A rak a rak i nuammi kan si. Lih voi khat chim zong a poi ti lo, voi hnih chim zong a poi ti lo i Pathian bia zei rel lo zong a poi ti lo i caan zong duh paoh i a hmangmi rak si kha a poi lo rak timi nun in atu cu Khrih nih a thisen in a kan tlanh cangmi kan si. Cu nun ah cun kha bantuk nun he cun kan nun awk a si bak ti lo. Na sia ka siarem awk si ti lo. Na chungkhar zong an siarem awk si ti lo. Ka phan bik cu mai si. Sual na tuah i Pathian chimhhrinnak na nunnak ah um lo si ahcun cu vawlei cung a ṭih um bikmi si. Cu ruangah Pathian nih Hebrew 12 chungah a fale hna cu pa le pa le nih an fale an cawnpiak bantuk a cawnpiak hna ti. Keimah zong kai lawmh cemi cu mai si. Ka nunnak ah ka tuah awk si lo timi ka tuah chiar te Pathian sin in chimhhrinnak ka tong colh peng. Ma cu kai lawmh bikmi si. A ruang cu fatak ka sinak a langhtertu si. Sual na tuah peng, na thinlung nih na chia thleidannak an caakmi thil, thawngṭha kan chim na theihmi thil na thei ko na buin na tuah peng rih ko i na lam a tluan cuahmah si si ahcun ṭih a nung tuk. Pathian nawlbia a ngai lomi hna cung i Pathian thinhunnak a tlung dingmi na cungah a phan ve te lai tinak a si. Voi tampi cu kan biakhiahnak kan khuakhannak kan hlawhtlin tikah khan Pathian nih lehmi a kan ruah tawn cu a si lem lo ma khi Pathian nih kan sualnak tu a kan thlah a kan thlah lo tu khi si. Zeidah si kha Israel miphun pawl nih Saul sinah zeidah an ti? Samuel sinah kan pawng kan pawl bantuk in siangpahrang kan pe ve ti an ti tikah zeidah ti Pathian nih pe hna an thlacam leh ko hna cu pe hna nangmah in hlaw silo keimah an ka hlaw si tiah ti. Rom pakhat 28 ah zeidah ti? Rom pakhat 28. Rom pakhat 28 nak ah Pathian nih kan thlacam a kan leh tiah kan ruahmi hi voi tampi cu kan thlacam a kan leh si loin sualnak tu ah a kan thlah. Phundang cun a kan give up tu khi si. Rom pakhat 28 nak ah Pathian kong hngalh taktak cu minung nih khan an lung chung i chiah an duh lo caah kha a thurhnawmmi lungthin ngeih awkah khan a thlah hna tiah a ti. Cucaah Pathian chimhhrinnak, Pathian cawnpiaknak, sualnak na tuahnak chung na ton lo si si ahcun Pathian nih kha chungah an thlah law tinak si. Ṭih a nung tuk. Remind petu nei ti lo tinak si. Sinain cawnpiak chimhhrin na ton si cun mi thluachuak na si. Cucaah sual hi biatak tein serious hna sih law nun thianhlim hi dawi ko hna sih kan ti khawh tawk tein. Kan ti khawh tawk tein dawi ko hna sih. Meng zakhat kha suimilam pahra chungah kan ti kho lai lo natein kan tli ve ceumo ko lai. Kan tli ve ceumo ko lai. A donghnak ah Khrih nih mi Khrih nih a limmi tu kha kan hrawm te lai. Kan hrawm te lai. Mirang biafang cun we may not finish completely, but we may finish well. Or we may not finish perfectly, but we will finish well. Perfect ngai in kan finish lai lo natein sual ah ai serious i thianhlimnak a dawimi hna nun ahcun a tling khitkhetmi nun in an lim lo hmanh ah ṭha tein an lim khawh te ko lai. Cu Pathian biakamnak a si. Thlak cam ta lai. Kan dawtu kan biakmi kan Pathian tuni zong na bia hmun khat ah ruahṭinak kan ngei i Bawipa chimtu keimah nunnak ah siseh a ngaitu vialte kan nunnak ah Bawipa thlaw na kan chuahpiak ciami si. Bawipa fiannak na zong na kan zaangfah lai ka zumh kai ruahchan. Bawipa Satan pa nih lamkam i tlai i chuah le cangka in lakpiakmi le Bawipa a chungah hramthla manh loin a thimi kan si sual nakhnga lo hi kan theihmi Bawipa bia hi Bawipa sual huat le sual ah sual hi biatak le Bawipa thianhlimnak lei ah biatak i karhlan hi Bawipa kan thiam khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko seh. Nihin chun ah nangmah dawtnak a thei rih lomi kan si ahcun hi na bia thawngin Bawipa nangmah dawtnak theihnak cang hram ko seh. Nihin chun ah Bawipa Khrih Khrihfa sang na tiin sual ah ai ciah rihmi le sual ngaihchihnak um loin Bawipa karhlangmi kan um si si ahcun kan sual kan i ngaichihnak cang hram ko seh. Nihin chun ah Bawipa nangmah an ti khawh tawk tein ai zuammi um si si ahcun hi bia in thazaang pe ko hna seh. Kan i lawm tuk tiah khamhtu Bawipa Jesuh min sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.